kusanyidwa apa tikupasirani zimene zinachitika usiku wa uthawu ku polisi yawenera mu mzinda wa Blantyre pamene achipani cha DPP akuchita ma demonstration pamene National Organizing Secretary yawo amanga amene ndi Samia Suleiman takhalani pomwe kuti kodi kunali motani.
Asal
Manja mwene. Silvano. Sabará polisi jog. Sabará polisi jog. Iya, Veneza. Mulai. No, jambu. Sabará polisi jog. Zimwa kadama. Malonda abandile hapa huko mara hapa wenena hapa. Kuna polisi leo ndio sala Afrika. Ndio polisi leo ndio hapa huko maza. Au sasa karibu na ziteteza. Atakuma kuona ndio ndio mawa. Oh, ni fedile desado leo. Shadow. Malawa leo tikuteteza leo. Bale na kumenda kulisimwaji ni matukuone sisi mlugwe. Matrasifa. Masabati. Matrasi. Ala kali breki. Sepete mbala. Ile sana vipi? Sabati sepete mbala msanda ule matrasifa hapo sisi kuelekea. Pia zimene sawa hivyo. Matrasifa hapo ni sisi na jeno. Ya alipoenda babu yenu ambili pili. 1 2 3 Akanapita kwa menu sakanika. Abona ngati wapita. Wani chima nokuita pa kamera yetu kanateka. Anatengera kai. Suleiman alinkadi sakutuluka. Pakamawa.
Kunotiri ndi ku Blantyre Police Station munzinda wa Blantyre ena mati kuwenera. Tikunena pano nthawi ndi almost 11 o'clock. Kuna mukhoza kuona vibe mene ili kuno. Kina ntindi kidakali kunjaku anthu akunenesa kuti sakuchoka mpaka na kuche mpaka na olemekezeka Suleiman atulutsidwe. So mukhoza kumva kunjaku anthu akuyimba anthu akuvina akuti sachoka pokapoka. Ona bu Suleiman achoke malowa ano. Ife tili nkati mwa geti zonse zikuchitika kunjaku. Ife ni nkati muli china ntindiso cha wanthu akuluakulu akujipani cha Democratic Progressive adindo siyanasiyana azipani zina. Taonapo dindo ena auchokera ku UTM ngati mneneri wa chipani cha UTM olemekezeka Felix Jawala zinawo konkuno. Zinawonso Penjan Kaluwa ena mati Alfredo Kiss aliso konkuno. Taonako olemekezeka Akamulepo Kaluwa ali konkuno akuti sakuchoka mpaka na olemekezeka Suleiman achoke malowano kapena kuti atuluke kunjaku. Anthu akuwotcha ndithu matayala osalika chisokonezo komano anthu akuwotcha akuti sakuchoka pamenenso ena akuka na mayimba komanso kuvina ngati mmene mukuonera kunjaku anthu akuvina chichokereni cha mamawa mpaka na pano anthu akuvina kunjaku. Anati kokonesani pang'ono mene mina zilili nkati muno pang'ono ngati muna mungaone kuli ndithu anthu ochuluka ma officials a chipani cha Democratic Progressive kuli anthu ochuluka ndithu ali kuno. Anthu ndithu amuyenda kusangalala kuvina ngati mene mukuonera kunjaku. Ndi zinthu zopasa kaso zopasa chidwi zimene zikuchitika kuno. Inu musatope mene takhala tikufotokozera masana onsewu kuti mukhala mukulandira each and every update chonse chimene chizikhala chikuchitika kuno ku Blantyre Police Station ena amati kuwenera. Ona bu Suleiman tikunena pano ali ndithu mautetezeka
akhala ndikuwaona tikafuna kuti tiyankule nawo tikapita kumakayankhula nawo akhala ndithu malo kuti wina aliyense amene angafune kuyankhula nawo amatha kupita kukawaona ndikukalimbikitsa komanso kukawapempherera chifukwa mwina kutheka mtima ndiotsweka komano akuoneka kuti ali bwinobwino palibe china chilichonse chimenenso akudandaula kuyankhula kwawo ngati mmenenso ife tawaonera kuti palibe chovuta china chilichonse chimene akumana nacho olemekezeka Suleiman. So kulilongweso tikulandira malipoti akuti kulilongweso kuli chimodzimodzi anthu akhamukira ndithu kuchezera panja pa polisi ya ku area 3 kumene kuli vice president olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka. Ndi malipoti ena akukamba kuti akuluakulu ena achipani komanso kampani ena amene amagwira ntchito nthawi imeneyo akuti sichosedwa ndithu apitisidwa ma police station osiyanasiyana. So olemekezeka Mwanamveka ali polisi ina komanso ena onse aliso ku polisi ina komano kumene kuli anthu ochuluka kwambiri kumene kuchezera anthu ndi ku polisi ya ku area 3 kumene kwasungidwa vice president bambo Joseph Machola Mwanamveka. So malipoliso ena amene tapeza akufotokoza kuti akuluakulu amenewa akhale akupita nawo ku koti lachiwiri lomwe lili mawali. So mkutheka mwina kumeneko ndimene mwina akalandire mwina mapero kuti mwina atuluke koma padakali panthu kozasimikiza kuti akuluakulu amenewa ali ndithu agona mchitokosi pa milandu yomwe sikudziwika bwinobwino pa milandu imene okamba akumakamba kuti ndi zandale chifukwa chokuti milanduyo akukamba kuti inachitika 2023 koma limene likulamula panoli lilankhula chakumene komano akhala ndithu zaka zonsezi osapanga china chilichonse chifukwa chokuti akuluakulu amenewa akhala akuyankhulapo pa zochitika za mdziko muno kwenikweni olemekezeka Joseph Machola Mwanamveka anayankhula akuti mparliament motsutsana ndi budget komanso mfundo zina za Malawi Congress Party mene akuyendetsera zinthu zake. So ngati Suleiman atengedwanso akuti pa milandu imene akhala akuyankhulapo pa zochitika za mdziko muno kwenikweni mwina kufotokoza za nkhawa zawo zimene akhala akuziona kwenikweni zimene zakhala zikuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party. So ife mene tafotokozera mamonse uja kuti tikhala tili kuno kukupatsani tsatanetsatane wachina chilichonse chikhale chikuchitika kuno. Mwina mukhoza kuona akuluakulu achipani chimenechi akhala mwina akukwera malo ano ena kupita kukasintha ndithu zobva nkhuvala za mphepo chifukwa akanenetsa kuti sachoka ndipo sakuchoka malo ano chifukwa tikunena pano nthawi is almost mwina past 11 ya usiku komano zimwe zikuchitika kuno zikukhala ngati kuti mwina ndi mmamawa chabe kunja kwa mpanda umenewu kuli anthu ochuluka kuli amalawi ochuluka amenenso abwera ndithu in solidarity ndi olemekezeka Suleiman. Olemekezeka Suleiman akusungidwa ndithu ku malo ano mwina chifukwa ena akukamba akuti mpaka ndale live kukuuzani pempempe wa mene kulili kuno kulakaya adindo kamati ndi masapota achipani cha Democratic Progressive kuno Blantyre Police Station mzinda wa Blantyre. Inuyo mai wanga inuyo muli kuno nthawi inoyo munachiona kachofunikira chanji kuti mwina nthawi ngati zinozo mukhale muli kunoko ku Blantyre Police Station? Ine nachiona chinthu chabwino chifukwa pagole kana Suleiman amene amatitetezera mu chifusiyana ndipo amene amasamala situation yonse zikuwezera Malawi. Je nthawi tikuona apapa ndi past 11 ya usiku inuyo mwanenesa kuti simukuchoka malo ano mpaka na mawa chikulimbikitsani ndi chani kuti nthawi ngati zinozo muzikhala muli malo ngati anowo? Ife tikulimbikitsa chinthu kwambiri kwambiri atimangira munthu wathu wofunikira amene amatipasa zosowa zathu.
pamene tikulimba mtima tichezera naye mpaka natitoke naye pano mpaka fika ku nyumba tilitonse. Hai tatokoza kwambiri mali wanga zako na zose. Muna muda nyamu katoka kwa.
Mama so bibi na pia. Osa misiga. Andu akumavuta kwambiri. It's not big, 20 minutes or 30 minutes. 5-10 minutes is fine. Tizikuona ngomba. Andu akuvuta. Anyone wants to see him? We're here, now we can see him. Yeah, you can come. Yeah. You must be telling us when you're going. Tomorrow you can tell me. You must know how long it takes. 5 minutes is enough. People don't want him. Maybe that we're here. It's okay. Is anything? Nobody's okay. Don't worry. Anakane dad. We're all.
Moto undimene zinalirire ndithu polisi yaonera anthu pachipani chimene chichatembenuka sadakune koma amachita protest kapena kungomayimba nyimbo banja pa police station zoyankhula kuti awatulutse Samia Suleiman. Nani?